Sebelum ambu ke merambah, rambalah yuri dalam sama. Sebelum ambu ke menyembah, salam tasela kanan banyak. Batang kolam tumbuk padu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambah sujud jebah simpua. Dari simtua kan sandiang baka. Urang mamuki pagi-pagi. Dari ujung taruh ke pangka. Dari tengah sampai ke tepi. Indak batuk Joba rampai, indak bahinggu joba bati. Ketik indak bersabut jamu, gadang indak bembau gala. Ujuk tau ucap kanan, ujuk tau ucap kanan tak panggil kepada sahabat-sahabat subscriber kasadoyo. Andai kata orang kini, baku cindam kata orang saya, bab pantun sama sokin. Tasabut kota bukit tinggi, tengah-tengah awat tajungkang. Sinalah mode dan berombak. Modi batuka nanjo baru kini bamere pasar bantu. Taisak tangi tengah malam. Duduk tamanuang samo surang. Takona bubuan dan baura. Musim pabilo kabatamu. Antahku di dalam mimpi saja. Alat toga bendera dua ragi cando nagori dalam langit di bawah banyak tentara dangui badangui kepatabang na biro biru di udara dan pung badan tuang munimu tirmanika kanun duo oi naran nang kandung narancak mani sayang sepantun oto kete merek sedan potong empala terletak saja dalam kandang niai di hati memakainya kotak kadapet jadi supir jadi stoker jadi juo asari dagang di tarimo. Sikap ketek badan marantau dan mencuba merasa sanang memacam cara lah dicuba bagi karajo jumpa tendang karajo kuli lah dicuba gaji dan ketek tak menyampai menggalih semua lah dikawal tiba hujan tambah selesai. Ini dicuba orang bak urang tengah malam duduk di simpang sambil berkipek di badi yang awak menggalih pisang panggang. Itu karajo tiap hari yang lalu malam bertanggang. Untung kolai berasopi dapat sesuap pagi patang. Tunggak botong lantai pelupuh bisinan badan tabaryangnya hati ramuk pikiran rusuh usia badan kabayo. Hati dan dipakalang ditantang kasau di pandangan rindu tibo angan melayang matu nadamuk dilalokan. Badan babuai lo khayalan musim pabilo kanyat tunggu kandung waraso di ganggaman di ruang mato pemainnya. Lakabang sebango putih inggok lantak tengah sawah pendai penabang bayu tibo di bayu patah tigo bungo latong matoari narang ambik katunggak pagar. Labak kocong de kain putih di balik papan nan sabila sama lamai dalam tubuh datang melekat kabatanyo usaha tayo kata jawab sayang nan pandung nan tak pernah. Yo pak. Tunggak botong lantai pelupuh bisinan badan kabaryangnya hati ramuk pikiran rusuk kesia badan kabayo. Dilipik tangan dipakalang ditantang kasau dipandangkan rindu tibo angan melayang masuk nak damuk dilalokkan angan membuai lo khayalan musim pabilo kanyatono kandung raso di ganggaman di ruang mato babainnya. Salayang lalok jadi mimpi kesindak masolah hilang pulo aruk namukan malang lai musim pabilo kanyatonyo tua kita duk parang gelundi parang luanak raja Cino disangko silasih jambi silasih dulang malakionyo baumbuk kami debudi bainang pulo de baso disangko kasih kote kami kasih orang malakionyo. Indaklah hari samalam ko seorang tio orang menumbuk orang melobuk menompi kasadonyo indaklah hati samalam seorang tio orang memujuk orang lah wajib kasadonyo. Wah, sasuok ngasih dimakan kasih sesisik dalam hati menangis yang di tangan ayah digalek maratoki babilang hari bulan kami pelajari pegatik diri. Katurak nama bilalang ketobang lalilah kanjo ratak malah tanganan malang siap bergantung gatu duo. Nagori penemu kecamatan Baso basimpang galan Kabiaro.
Oi, udah banyak lantai yang 2 3 dan ay mana posya ko na mo. Ito Balyang-balyang na bukit, layang-layang at kalimang bukan kapinjang na manggigit kasi sayang na maimbaw ito. Anak si Posan memanjat karang tiang jatuh kelapit 2 3 Ikan ko rambut panjang tapakalang siwo na setan nan mendayo. Anak garonggo ya nak sipasan 3 ya nak kalimbado. Baduto malah rahasian awak kesinta ngendado. Itu kan tunang mudu-mudu. Kok kapoi kapasa muka, jangan lupa memboli salah. Awak kapoi adik ketinggal, Josia adik kabagala. Si cerik di tepi bandar, kok rabah tolong tagak. Ambok ketik baru beraja, kok salah tolong tuntutan. Urik paku, urik mangkudu, batang polom tumbuk padu. Sekianlah dahulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.